Godmorgen. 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 Suleqpisi? Siullermik kissassissuugut. Ja. Suu. Kissasseriarluta. Taava una marloriarlugu kissassereeraangatta halli sinerlugu ilaanni issiavikkoorluta imaappoq qaqqasiattutigoorluta imaattortarpugut. Pisuttarpugut imaluunniit arpalaarluta. Taamaaleriarluta håndbolderluta. Aasianni utoqqaat timersortartut peqatigiiffiat Oqilaattoq aasaru juuliminuna tamakkerlugu utoqqaat timersortartut peqatigiiffiisa kateritinnissaannik suliaqarpoq. Imanna håndbolderniarsarisuugut ilaa. Angutiarnassu. Oqilaattumi siulittaasoq Bent Søholm, 77-inik ukiulik, KGH-mi tjenestemandittut atorfeqarsimasoq, illuanut alakkartersimavarput utoqqaat timersortartut peqatigiiffiisa Aasianni katerisimaartinneqarnissaannut peqatigiiffiup Oqilaattup suliaqarneranik allanillu ukioqqortusinerup sunniutigisinnaasaannik inuunermut tunngasunik eqqartuisilaassallugu. Ilissamminiissuuq, siumut takorluukkaangat suleqatigiit qassiussanertut inisikanneersinnaassuugut. Ilumut. Kalaallit Nunaanni utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiutillillu timersortartut ataatsimut suleqatigiiffiat, tassaavoq Kalaallit Nunaanni Timersortartut Kattuffiata ataani inissisimasoq. Bent Søholmip suleqatigiiffiup taassuma aamma Knudstassimik taaneqartartup timersortartunik utoqqarnik ukiut marlukkaarlugit katerisitsisoqartarnissaanik siunertaqarnera nassuiaatigeqqaarpaa. Siullermik eqqaaqqaalaaraanni immaqa inissamminiinnilluarnerussuup paasinarsinerussallunilu, ilaasortaasa siunertaat. Sinerissami utoqqaat peqatigiiffiit ineriartornertik ilutigalugu immikkoortortanik pilersitsillattaartoqarsimavoq, taavalu naggataatigut peqatigiiffinngorlutik immikkut utoqqaat peqatigiiffianinngaanniit amissaarlutik tamarmik taama oqaannarani ajunnginneruvoq. Ingerlatsilersimallutik utoqqaat peqqinnerunissaat timimikkut, timip aalatinnera aqqutigalugu, ineriartortinniarlugu. Taava taamaalillutik soorlu Aasianni assersuutigutsigu peqqinnerulersinnaanerput aammalu peqqittuaannarnerusinnaanerput anguniarsaralugu timitsinni aalissaarput. Taava kingusinnerusukkut unammiuaarnerit pillattaartalersimapput. Tamarmiunngikkaluarlutik katerikkaangamik katisimaqataasut inunnut unammiuaartartut. Taava taanna aaqqissuunneqarsimavoq iluarsartuunnerullugu imaalillugu ukiut marlukkaarlugit timersuutit aalajangersimasut marluk atorlugit unammiuaarnerit naapisimaarnerit ingerlanneqarsinnaanngorlutik. Taakunga puigortaassuup inissinna. Taakunnartarami. Nikeqartoq. Kisianni nikeqartorujuutina. Qeqqaniittut ilaa tunisassarput taanna. Suu. Inissittussaq. Una uanga pineq. Suu. Utoqqaat timersortartut peqatigiiffiisa siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit naapeqatigiittarnerat timersorluni unammiuaarnerinnarmut atorneqarneq ajorpoq. Katerisimaarneq ukioq allortarlugu pisartoq iluatsillugu Kalaallit Nunaanni utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiutillillu timersortartut ataatsimut suleqatigiiffiata Knudstassimik taaneqartartup ataatsimeersuarnermut ilaatigut atortaraa Bent Søholm oqaluttuarpoq. Taassuma piffissap iluani Aamma ataatsimeersuarneq, suleqatigiiffiup ataatsimeersuarnera ingerlanneqartarpoq. Taanna nammineq suleqatigiiffiup siulersuisuisa ingerlattarpaat aaqqissuussisup periarfissaanik piffissamillu. Taavalu allatigut ikiugassaappata ikiuuttarput aaqqissuisut. Taava aamma taassuma saniatigut tassani piffissami ilaasortanik pikkorissartitsinerit ingerlanniarneqartarput. Kisianni ukiuni kingullerni ilimanarpoq qanorpiaq ingerlanissaa aaqqissuuteqqinneqarumaartoq. Allanngornissaa ilimanaateqarami imaluunniit? Ilimanarpoq una pikkorissarneq immaqa inissarutipajaartutut ilernikuugami. Tassa taamatut ukiut marlukkaarlugit naapeqatigiittarnerit siulliit piffissaqarfiulluartaramik taama amerlatigisumik peqataaffigineqarneq ajorami. Kisianni ukua pingasut kingulliit assut annertuumik 2016-iminngaanniilli siumut peqataasartut annertusiartorput. Taavalu piffissaq taanna sapaatip akunnerannaani sivisussuseqartinniartaratsigu soorunami unammisussat amerlassusiat peqqutaallutik. Utoqqaat aamma tassani pineqarami. Pisinnaasaat killeqartorujussuanngornikoq. Piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu unammiuaartissinnaannginnatsigit taanna peqqutaavoq. Haalai siulleq. Uumap tunippani ingerlaannaq utertittarlugu. Qalliniaruk tusillugaanersuaq. Uungaluunniit. Uungaluunniit. Marlunngornikkut qulaninngaanniit ulloqeqqanut kissassarneq taava tasittaarneq tamatuma kingorna natermaarsaarneq floorball. Tassani arsaalerluni pinnguaqariarsinnarluni imminnut sammisarput. Taava arfininngornikkut aamma qulaninngaanniit ulloqeqqanut. Tassani arfininngornermi håndboldertarput, assammarsartarput. Aap. Aamma taanna aallartittarpaat timimik kissasseeqqaariarlutik. Tasittaaqqaariarlutik. Aatsaat kingorna arsaleriinnarlutik imminnut unammillutik. Amigaatigisarpara maannanngitsoqattaaleraangama seeqquusilertippunga talerpallerma aprilimi. Taava saamiata tungaanut massakkut oktoberip 21-ani. Taava massakkut maannarpunga sungiusarneranut peqataananga kisianni uanga kinnoq-træningimi taakku pimisaqataasut pisuttuarnerlu allukkiartorlugit. Taava maani peqataanngitsooraangama soorlu sumi timi arlaatigut amigartutut ittoq. Timersorneq taanna aamma pinnagu kisianni aamma inuttut naapilluni assigiinngitsut eqqartorlugit illarnerillu ataatsimualaarnerit taakkua ingammik angerlarsimaffimmi kisimiittuulluni ulluinnarni inuunermi iluaqutariaqarpoq. 2026-mi juulimi utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiutillillu timersortartut peqatigiiffiisa katerisimaartinneqarnissaanni inuppassuit Aasiannut tikittussaapput. Tamassumallu nassataanik piviusunngortinnissaanut suliaqarneq annertuvoq. Oqilaatsukkormiunilli misilittagaqarfigineqareerluni. Pisussaavoq sapaammi juulip 12-ani. Taava peqataasut Nanortalimminngaanniit Qavannga Kujataani. Taava avannamut Kullorsuaq ilanngullugu. Knudstassimut peqatigiiffiit ilaasortaasut peqataasinnaapput. Uagut naatsorsuutigaagut 180-ininngaanniit 200 tungaanut avataani immaqa tikissasoq. Maannakkumut inissat, unammiffissat, siumut inissereerput. Aamma oqaatigilaartariaqarpoq taamatut naapeqatigiinneq Aasianni aamma 2016-imi taamatut isikkuli siulleq pinikuuvoq. Tassa 26-mi ukiut qulit qaangiussimassaasut. Suulli ukua unammersuassutigineqartartut? Unammersuassutigineqartarput assammiarsarneq. Taava aamma natermi arsaarneq. Hockeymi taaneqartartoq. Peqatigiiffiit nunatsinni angisuunik aaqqissuussissagaangamik assersuutigalugu suliffeqarfinnik allanillu suleqateqartarput. Oqilaatsoq katerisimaartitsinissamut kivitsiniarnermini aamma suleqateqartoq Bent Søholm oqaluttuarpoq. Aningaasanik atorfissaqartitsitsinnik katersiniarsarisarpugut taavalu fondit taavalu kommuni aamma ikiortiginiartarpoq. Taava taassuma saniatigut aamma illoqarfitsinni suliffeqarfiit misileqqaaratta suliffeqarfiit marluk annertulaartumik ikiuunikuupput. Naatsorsuutigivara illoqarfimmi suliffeqarfiit ilassilluarumaaraatigut tassami annertungaatsiartorujussuarmik illoqarfimmut sunniuteqarsinnaasumik ingerlatsisussaavugut aaqqissuussissussaalluta. Peqatigiiffik ingerlalluassappat ilaasortat amerlassusaat apeqqutaariasaarsinnaasarpoq. Oqilaatsumi ilaasortat amerlassusaat naammaginarluarpoq. Erseqqissumik oqaatigissagukku ilaasortaqaraluarpugut 50-it sinnilaarlugit. Aap. Aktivini taaneqartartunik. Aap. Kisianni taakkua, taakkunnguit aamma utoqqalisaramik. Aap. Taamaattumik aggertarneri akuttortarput. Ilaalu aggissaavikkallartarlutik. Kisianni tapersersorteqarpugut 300 sinnilinnik. Nunaqqatitsinni. Assa. Taakkua qujanartaqaat tapersersuisarneq. Qanoq ippa taamatut arfininngornikkut hallimi ataatsimoortarnersi? Ajorinngilara, inuuniunngikkaarama akuuniartarpunga. Ulluulaartarpunga ilaannikkut qasuqqasarpunga soorunami. Joo, imaattukkut. Ajoqutaanngilanga. Ja, kiagulernersuaq taanna. Iluaqutigisutut misigisarpit? Ilaa. Oqilaatsup siulersuisuinit ilaasortaanillu ataatsimut sammisaqaqatigiittarneq pisariaqartinneqarluartartoq Bent Søholm nassuiaavoq. Uanga 40-t, 50-it, 60-it ukiut aqqusaarnikuuakka. Nammineq naliliinera atorlugu nuannertut ajunngitsut. Ja. Kisianni utoqqalilluni piffissanngortarpoq suliunnaarallarnissaq, suliunnaarnissaq. Tassani soqutigisarisimasat immaqa pinialunneq assersuutigalugu tigugukku. Ja. Sammiuminaalleriataartarpoq. Taava allamik nassaassarsiorlunga utoqqaqatima peqataaffiginissai nassaarivakka. Taavalu taanna qangali soqutigisara peqatigiiffilerineq piffissaqarfigillualerlugu ingerlallugu. Utoqqarpassuit immaqa taamaapput. Aamma utoqqaqarpoq peqatigiiffilerineq pivallaanngikkaluarlugu. Inunnik allanik takorusullutik. Aap. Takkuttartunik. Aamma taakku pissarsinissaat uatsinninngaanniit soqutiginartorujussuuvoq. Illarpalaarneq ataatsimoqatigiinneq. Ukioqqortusilluni inuunerup annerpaartaa inuuffigereernikuullugu piffissap atorluarnissaata immikkut isiginiarnarsisarnera aqqusaagassaasartoq oqilaatsumi siulittaasup eqqartorpaa. Una oqaasigukku allaqqaammut paasiniarnerussaaq. Uunga illumut isersimaffitsinnut 1969-imi nuunnikuuvunga inuusuttuaraallunga, inuusuttuullunga. Taava tassanngaanniit kananiippoq aqqusineq. Aqqusinermiippoq taassuma sinaani pisiniarfik. Tassunakaartarnikuuvunga immaqa annerpaamik tuavioragama minutsit aappaata ingerlanerannaat tikittarpoq. Aap. Maannakkut tuavioraluarlungaluunniit nikuikkuma takanunga isernissama tungaanut minutsit 20-ninngaanniit 30 tungaanut atussavakka. Aap. Tassa imaappoq, suliat amerlinngikkaluartut piffissaq atorsinnaasara arriilliartorninnik unammillorneqarluni nungukkiartuarusaarpoq. Tassalu taanna arlaqarunarpugut piffissaaleqisarluta ilaannikkooriarluta sumulluunniit nikikkusukkaluarluta piffissap atornissaa sivisuallarisartigu. Aammalu qularutissaanngilluinnarpoq. Uanga aamma taanna misigillattaalernikuugakku. Suli ingerlaniasaarlunga qasussangananga qasulertarama. Aap. Taavalu qasulersaarlugu uninngasariaqarlunga. Aap. Tassani utoqqalinermi piffissap atorluarnissaa pingaaruteqartorujuuvoq. Piffissamik atorluaanissaq ulluinnarni qanoq eqqarsaataaniittartiginersoq apeqqutigaarput. Ulluinnarni eqqarsaatinniikkunnaarnikuuvoq. Ugguuna imatut inisseqqavara. Ullaakkut aakku pisassakka. Qulinut tanneq marluk tungaanut naammasserigassakka. Aallartittarpakka arfineq-marluk qaangilaarnerani. Arfineq-pingasut qeqqata missaani. Taava taamaalereeraangama ullormut pisassakka soorlu ullumikkut arfininngorneq. Aap. Quliniit trænerissaavunga. Tassa taanna naammassivoq ajunngitsumik. Taavalu ullup sinnera eqqissisimaarfigisinnaanngorpara. Nammineq ilaquttakka ilagalu ilagisinnaanngorpakka. Ikinngutikkali ilagisinnaanngorpakka. Taanna uannut pingaaruteqarujussuuvoq. Inuusutseruttornermi timip pisasseruttorfiani piginnaasat, ukioqqortusinermi pigiunnaarsimasat, qaangiussimalersimasutut ittartut takorloorneqarsinnaavoq. Piffissaq nukittoruttorfiup nalaa kingumut uterfigeqqilaarneqarusussinnaasarnerpa? Naamiissaguma sallussuunga. Inuusunninni sineriak tamaat Tunumi Illoqqortoormiuni Avanersuaq ilanngullugu sullivigalugit angalisarnikuuvunga. Assut tassani inuit naapittakkakka ilaannikkut eqqarsaatigileraangakkit maqaasiummertarpakka. Soorunami inuuneq allanngortarmat allatulli inuunera allanngornikuuvoq. Kisinngornikuuvunga. Taava kisimiippunga. Aamma taanna ajorinngilara, ajorinngeqaara, nuannareqaara. Aamma eqqarsaatit tamakkua inuit naapittarsimasakka pisarsimasut. Imanna sunnertigisarpaannga ilaannikkut kisimiillunga illartarlunga. Aappi. Ullut nuannerluinnarsimasut immaqa ilaasa nuanninngitsutut isigisinnaasaralugit. Eqqarsaatigilerlugit nuannerluinnaqqinnaartutut saqqummertarput. Utoqqalilluni uanga misigisara unaavoq. Nuanniittut atorsimasut inissaqanngillat nuannersut amerlanerput. Piffissaq tassa.